See on kohutav, mida meie rahvas on pidanud läbi elama. Naise töötas nagu loom. Kartul tuli üles võtta! Ma tahaksin siin sibulaid kasvatada. Nii kaua kui hing sees tuleb tööd teha. See soov mulle siblida, see on meil eestlastel nagu veres. Seda on ka nii palju tööd õhtusi, käed jalad valutavad, et kas või kisega. Vanamees on ju ka kogu aeg juua täis. Ega inimene ei ole taldrik, inimene peab tööd tegema. Mul on tööd nii palju, et mul pole aega pildikus ka käia. Maamees, tema tõuseb koos kukega, ta läheb magama koos. Kaelaga. See tähendab ja halbad, see head ei too. Tuleksin sinuga kas või maailma otsa. Naised ei saa kunagi vanaks, nad muutuvad aina küpsemaks ja mahasemaks. Tuled ka juba või? Kus ma tulen, ma alles lükkan ju. Aite meie naised endale võtate, aga see on sitem. Puhata jõuab hauas. Minu vanama rääkis alati, kellel on juustuses kaks keerduses sure uppumissurma. Kuren minna hulleda. Päevad lausama inimese ära tappa. Helistage kiirabisse. Need puud ei too õnne. Siuksed ajad ahju, need panevad sul maja ka põlema. Mis isaga lahti on? No mis see kõik on? Suri ära. Mats jääb alati matsiks.